Moien, ech sinn den Dean vun 3dprint.lu an ech sinn haut hei fir eise Roboter ze presentéieren, de Loki. Mir si vu Make It kontaktéiert ginn, fir 3D-geprinte Stécker bei d'Self-Esteem Kit dobäi ze leeën an do ware mir och direkt motivéiert, fir ze weisen, wat am 3D-Drock méiglech ass. Mir sinn am 3D-Drock spezialiséiert, bidden awer och 3D-Scanning, Engineering a Produktentwécklung un. Mir drucke lo awer net mat 3D-Printeren, déi een am Supermarché oder am Internet ze kafe kritt, mee mat groussen industriellen 3D-Drucker. Dëst si méi performant an et huet een och méi Materialauswiel. Mir hunn eis mat eiser Ekipp, déi aus Mechatroniker, Ingenieuren an Industriedesigner besteet, zesummegesat an et war zimmlech séier kloer, dass mer eis un ee vun eise Projeten, déi mer fir de Motorsport realiséieren, inspiréieren. De Loki sollt eng dynamesch Karosserie kréien, wou een d'Ufankskomponenten aus dem Self-Esteem Kit nëmmi erëmerkenne géif. An engem éischte Schrëtt hu mer dunn probéiert d'elektronesch Komponenten sou kompakt wéi méiglech zesummenzedoen. Duerno hu mer d'Mechanik nei interpretéiert, wou mer d'Ausléise vun den Endschaltere gi lo duerch eng Kippbeweegung ausgeléist. Weider Features sinn den On-Off-Schalter, wou mir mat der Flexibilitéit vum Material geschafft hunn, a mir kënnen duerch en einfachen Handgrëff einfach d'Batterien austauschen. D'LEDs Luuchten, sou wéi och d'3D-Textur ënnersträichen enker d'Inspiratioun un engem klenge Rennauto. Bei de Materialien hu mir alles wat intern Komponente sinn aus PETG gedréckt, d'Karosseriedeeler aus Nylon an d'Felgen aus Aluminium. Den Loki ass e gutt Beispill fir ze weisen, wat mir fir eis Clienten aus Lëtzebuerg an aus der Groussregioun realiséieren. Nieft Prototypen a Serieproduktioune fir eis industriell Clienten, kommen awer och ganz vill Privatclienten bei eis mat futtisse Stécker, déi mer dann kënnen nokonstruéieren an dann aus verschidde Materialen, wéi zum Beispill Stol, Nylon oder Aluminium kënnen 3D ausdrécken. Den Loki preparéiert sech elo fir seng nächst Course a mir si gespaant wat dir aus ärem Self-Esteem Kit maacht.